גדל ויתקדש שמי רבה בעלמא דברה חירותי וימליך מלכותי בחיי חון וביומי חון ובחיי דכל בית ישראל בגלה ובזמן קריב ואימרו ואימרו אמן יתברך, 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 יתברך וישתבח ויתפר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשא בריחו לילה לילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה גם איראן בעלמא ואימרו ואימרו אמן תתקבל צלות און ואות און דכל בית ישראל קודם אבון דבישמיה ואימרו אמן יהי של אמר הבא מן שמיה וחיים עליהם בו ועל כל ישראל ואימרו אמן עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עליהם